Kak je piva fina, a? Alo, ima koga? Pa, go. Dobar dan. Di si stari Prijatelju. Kako ti je lijepa kuhinja, A? Kaj velite? Kako izgleda dobro. Kaj velite na ljetno izdanje 2024. Ne, znači to je sve ima što treba jedna vanjska kuhinja imati. Ne, evo. Znači, samo ova ima i Fatman šefa, ne? Donijeli smo, da, ovo ima i Fatman šefa. Donijeli smo 20% aparature kaj posjedujemo trenutno. Ovo je i manje. Da, i manje, da. Ali nema veze, nek se vidi raskoš, jel? Mi Balkanci volimo da se to vidi, ne? Jebi ga, nema ovaj Mercedesov znak ništa od ovoga na sebi, ali dobro, mislim, bože moj, biće to, ne? Dobar dan, debeli, dobrodošli još jednu prekrasnu epizodu o Fatman debelog šefa i naših zlobina. Hvala. Daj mahni ljudima. Dobro. I sad, kaj radimo danas? Pazi, znači, vjerojatno sam se odlučil, već vidim u budućnost u naslovu, da ne stavim drugo jelo danas kaj ćemo raditi. Prvo jelo vjerojatno piše, a to je mali batčić i zabatčić purana, jel? To ćemo sve objasniti i mislim da bi bilo najpoštenije da krenemo od rakije, a? Pa to bi bilo fakat fair. To je bilo najpoštenije. Ne. Krenut ćemo od jednog subscribe-a. A može i to. Ajmo svi po jedan subscribe. 1, 2, 3, 4, ili 5, 4, 3, 2, jel? 1 i onda izvan 1 ide subscribe i 0. Može. Viš, 1 po 1 pa je to blizu 50k. Ne, popravili se jesmo. Sad ne znam, možda već u ovom trenutku kad ti ide video van, možda već imamo 50k, nemam pojma. Mislim, blizu smo, svaka čast, evo, pljesak vama, hvala vam što nas pratite, obožavamo, mi vas, svi nas, kojiš, bitno da se mi volimo, ne? Ali pazi, Nedelja je danas. Nedelja je, prekrasan dan, sunčan, proljetni. Lijepo je, da. Možda je možeš posle ovoga, dok ćeš uživati u gemištu, snimiti 2-3 kadra fino voćnjaka. Pa mogu, da, viš kako agacija cvate, trava raste. Gora zelena, jel? Znači, sve je procvalo, evo, bor je u punom cvatu. Obavezno pogledajte podcast gdje sam ja pričao nešto, jel, o svemu, pa i o sebi, i o Zvonetu i tako dalje. Bili smo na Tipsi podcastu, tam su nas zadužili su nas sa jednom baštinom, naziv baština 1858, koji je šljivovica. Ono kad je zanimljivo kod ove rakije, koju možete nabaviti kod njih, da je odležena 6 godina u hrastovoj bačvi. I znate kak je dobra? Je, jako je dobra. Znači, šta smo ljudi komentirali? Ko neki dobar viski. Nisam znaš kaj komentirate, samo znam ono kad je nam je friend prošli put došao, kad je kao srkno i kao ono... Znaš ono, ima ona nešto, ja sam rekao da ono me na viski posjeća, a zake, zato kad je odleženo u hrastovoj bačvi. Napravljeno ih je 1858, znači ljudi moji. Dobijeno je od probranih plodova autohtonih sorti šljiva, trnovače i požegače. Dvostrukom destilacijom u bakrenim, dobro, sad moram srpski čitati, znaš, kazanima, jel, uz 6-godišnje održavanje u odabranim buradima od hrasta sa goća. Buradima. Znači sve imamo, kužiš. Hvala ekipi iz Tipsija, hvala Bajnoj bašti i svemu tome skupa. Ljudi, živjeli vi danas 100 godina. Stari moj. Znači ovo je, ako ne jedna od boljih rakija koju sam probal, ali ovakve vrste. Znači, uopće, kakav zanimljiv ja čak da mi sad netko na slijepo to stavi i da me pita, aj pogodi kakvo je to piće, ne. Rekao bi da je to neki, nešto između konjaka i viskija, ne. Da. I iako ovo izgleda kao neka reklama, nije. Ljudi moji, mi smo iskreni, znači kad će biti reklama, mi ćemo vam reći da je reklama. Donosimo stvari u epizodu za koje vjerujemo da su dobre i koje vrijedi prezentirati. Mislim, rakija je topčina, ne. Idemo mi dalje. Danas smo rekli pureći batak i zabatak. Radit ćemo ga, malo bomo se danas pozapadnjačili, jel? To se po Americi zna dosta raditi. Ovo je danas malo drugačiji način, radit ćemo ga low and slow, radit ćemo ga u našem peletnom roštilju kojeg imamo sa strane. Da bi ja mogao krenuti, ja trebam pomoć, a danas će vam pomoći moja Fatmanica. Tena. Evo, Tene. Reci dobar dan. Reci dobar dan ljudima. Bravo. Ti ćeš mi pomoći složiti začin. Jel može? Da ovo samo pripremimo. Uzet ćemo igle. Sad, s iglama ćemo probušiti cijelo batak i zabatak. Kaj će nam to pomoći? Da se meso još više opusti i da začin još više prodru unutra. Ono kaj mi nismo danas napravili, a vi bi mogli napraviti, pa nam javiti kak je to u komentarima, ja znam kak je to. Napraviti rasol. Znači, napravite rasol, to je znači voda i sol, jel? Omjere vam mogu čak napisati u komentar ili opis. I potopite unutra 24 sata. Onda je to još malo, su bolji okusi, meso je cijelo slano, fino i tako dalje. Mi ćemo sad ovako, možete? Da. Spremni?
Evo ga. Tvoj tata i doma tak isto poludi, onda uzme to i po zidu. To je po sofi, po zidu. Viš kak će mi to? I po televizoru, a? Zašto im biljale? Evo. Ko pravi poštar? Ko pravi poštar, a? Evo ga. Mislim da je sad cijela lijepo izbodena. Evo ga, capa. Sad ću mi pomoći složiti začine, može? Da. Ovo ćemo staviti sa strane. Ovo, evo ga. Znači dodaš mi prvo sol. Di je sol? Evo imamo sol, čisto da vi znate neke omjere, opet za svo meso pa tako i za ovo, 2% soli bi bilo super. Mi danas ovdje radimo na žlice, ne vjerovali. Ovdje tu imamo ravno, koliko smo stavili? Jednu žlicu. Nismo jednu Dvije žlicu, žlice. nismo ni dvije. Koliko? Stavili smo 4 žlice. 4 žlice soli smo stavili, onda mi dodaš slatku mljevenu papriku. Tako, nje smo stavili koliko? Isto 4. Ne, nismo stavili 2. Znači nje smo stavili 2 žlice. Onda ćeš mi dodati češnjak u granulama. To, bravo. Češnjak u granulama, njega smo stavili 2. Isto 2 žlice. Onda ćeš mi dati luk u granulama. Tako. Njega smo stavili 2 žlice, bravo, 2 žlice. Tako i daćeš mi, kaj je to? Kaj je Moja to? fetme šefice. Gotovo je. Papar, Tena, papar. Evo ga, papar. Njega smo stavili žlicu. Evo, sad ćeš ti to lijepo izmiješati, može? Da. Evo, ti to lijepo izmiješaj. Bojim se da ne rasipam. Samo polako. Fetme šef i fetme šefica. Evo, dok ti miješaš, Ne, tata, šef. dok ti miješaš, tata i kum će si popiti lijek. Jel ti znaš kako tvoj tata i kum lijepo se osjećaju nakon ovog? A? A? Uopće, onda ležite u krevetu i... Ma joj, daj Tena, to se nikad nije dogodilo u životu. Je, kod moje tate je. Moj tata! Joj, moj Možda tata. i kod tebe čak. Nije, ja u životu nisam nikad to pio. lijek. Možda danas si legne i reče, joj, koliko sam si popio. Biće od tebe jedan Fatman. Fetme šefica. Fatman šefica, da. Ne, nego Batman, šef. A kakav Batman, Kakav Tena? Batman? No. Batman je super junak, tvoj tata je puno više od toga. Kužiš, ja ne nosim gaće preko hlača za početak. Da, mislim. ono, ne. Ko to nosi? Ono? Da. Tata i Batman su se davno kladili ko je jači, ne? Kao onaj koji je slabiji da nosi cijeli život gaće preko hlača. I Batman je Izgubio. Jel? A ovaj koji je jači mora pit rakicu. Da. Dobro. Hvala ti puno na pomoći. Možemo se vidimo kasnije. Bilo si... Drugačije ćemo reći rečenica. Ajde bok. Ode šefica. Eto, ovdje šefica, mi smo ostali sami. Dakle, rekli smo danas ćemo koristiti naš peletni roštilj. Evo, automatski se otvara. Automatski otvara, da. Da bi ga pokrenuli trebamo ovak tu jednu šaku peleta. Evo, jedna šakica. I stavit ćeš tu unutra. Tako, bravo. I jednostavno ćemo se tu upaliti. Stavit ćemo na 121. I stavit ćemo 5 sati zlu ne trebalo. Sad će on početi. Evo, čak se vidi kak svrlo gura pelete unutra. Totalna fora. Tako, evo ga. Mi ćemo to lijepo poklopiti. Obavezno stavite Znači- like i subscribe. Da, nemojte se slučajno zafrkavati. Evo ga. Nemojte se zafrkaviti sa mene jer ću vam doći u kupću i napravit ću vam nered. A nered zna napraviti. To je deflektor topline. Evo, tako ćemo staviti ovaj jedan. I gore ćemo staviti rešetku koju imamo. Taran, taran. Rešetkica ide gore. Tako. I poklopit ćemo. I čekat ćemo da lijepo dođe do određene temperature. Ako ste dobro pratili, to je 120 stupnjeva. Evo nas, gemišta smo popili, jel? Da, jedan. Nama je lepo, da jedan. Nama je lepo, djeca se igraju, ekipica pomalo dolazi. Roštilj je skoro pa spreman i sad je pravo vrijeme da bacimo rab na našu, ne znam, ovo je valjda kaj, puran, ona, koliki je bil, vidi Ja bih nogicu. rekao da je purica. Purica, a? Da bi se rab lijepo primio, moramo imati neko avezivo. Moraš krka se vratiti. Moraš se s krka vratiti, Da, i tako onda viš. na rab, ne. I stavit ćemo maslinovog ulja lijepo preko ovako. To ćemo malo ovako premazati. Lijepo premažemo. Drugu stranu. Tako. Tako. I uzmemo rab i fino, vidi. Obilno. Znači moram ti reći samo dok ti nisi gledao, ja sam kriomice umočio prst u rab.
Znači, stari moj, to Ajde, je... reci. Ja bi to možda čak ko namaz koristio na kruh. Mi bi sve ovo kod nama koristili. Više od ovoga ne treba ništa izmišljati. Ništa. Naravno, možemo se sad mi tu igrat, ne znam kaj. Ali to je to, pazi. To je ono, najosnovnije, najljepše, najfinije, pazi. Tu malo oko kosti. Okrenemo. Fino, dobro da to prekrije. Ipak je ovo low and slow. To će se lijepo gore skoriti. Samo Ući će taman. Da, treba to dobro zažbukati. Kojiš, lijepo ćemo ovako malo krenuti. Evo ga. Zato se to zove rab. Fino, to mora biti gore rabasta. Malo tu, gore. Tako. I ovaj rab se odlično slaže sa tim smoky okusima. Gledaj. Evo, ovo je sad lijepo prekriven komad meseka. Vidite? Evo, mogu ja polakše. A? Tako. I bez previše odgađanja uzimamo i otvori se. Otvori se, ajmo. Ajde, otvori se. Mislim. Evo ga, i fino ovako. Vidi. Evo ga, tako. Ostavljamo unutra. Kako dimić lijepo ide. Lijepo dimić ide polako. Poklopimo. I mirno spavaj, puro moja. Mirno spavaj, purice, blago oku, blago luni s neba, blago onom ko te lipo gleda. Doviđenja. Čikačing, gemišt. Dobrodošli u još jednu prekrasnu epizodu, u drugi dio prekrasne epizode, još prekrasnijeg jela i tak, ne? Kaj? Tak mi te je lijepo gledat u ovom ambijentu da jednostavno... Jel se vidi na kameri kam ja gledam? Čekaj da vidim. Pa vidi se. Pa znam di gledaš. Kaj, Čekaj, sad hoćemo, a? Da trčat ću. Kaj, hoćemo? Ha? Evo nama naši. A mislim, kaj nedjelja je. Nedjelje ti. Pa sutra bomo spavali, tako, do podne. Jeste šta pili? Jeste pili ikad loše vino? Jesmo, i kako je bilo? Pa dobro. Dobro. Izvoliš. Profesionalno, doviđenja. Vidimo se. Dobrodošli u drugi dio epizode u kojem ćemo raditi roštiljke. Tako im se veselim. Kobasice svježe koje ćemo peći na kamadu, na roštilju, jer to tako mora biti. Jel? Tu imamo plečkicu i tu imamo, malo se danas igramo, tu imamo carskog mesa. Evo. To nam je carsko meso, znači tu imamo još masnoće na ovoj plečki, to ćemo sve izrezati. Imamo tu malo danas moderne tehnologije, to ćemo sve lijepo samljati i složiti u jedne prekrasne kobasice za roštilj. Vidiš, narezat ćemo to fino na nekakve trakice. A znaš ti kad sam ja danas došao u dućan i tražil crijeva za kobase? U 5. mjesecu. Znači, buraz, pogledi su bili... Nedjelja 13 sati čovjek dolazi. Da. Naši ljudi kupuju mineralno meso. Da. Oprostite, imate možda crijeva za kobasice? Da, Derma 38-20. Uzeo sam 30-32. Tražio sam 30-32. što manjeg promjera ovoga. Pa ne, mi ćemo danas napraviti kobasice da budu onak u tom crijevu slabije punjena. Računamo da će se malo rastegnuti to meso, tako da mislim da će to biti taman. Onak, to je ono, znaš, pitanje nas ili imamo mi kakav scenarij. Ne, znači sad prvi put ćemo probati da, uopće možda će napraviti. puknut, možda neće. Pa ne, uopće ne znam da ćemo uspjeti napraviti kobasice. Aha, to da, dobro. Ali evo, budemo... Ja vjerujem da budeš. Pa budemo probali, evo. Sad ćete vi sve vidjeti, evo, samo ovako plečkicu ćemo se narezati, znači rekli smo na trakice. To će biti ok, ovako fino unutra. I nastavak slijedi, kada vam velim, ne? Odokativno kad pogledam meso, mislim da ima onak fino masnoće. Ovo ti je takozvana sveta mast. Vidiš? To je to. To ide sve. Ovo isto ide unutra. Evo. Danas smo litara gemišta već popili, ne ono u decilitrima, nego... A ja ti viš kak lijepo izgleda, čekaj da te vidi malo bliže. Dobar si, kaj. Dobro, sve je to u redu. Drage dame i gospođo, poštovani slušatelji i slušalice, idemo mi samljeti ovo meseko. Vidiš, pa da krenemo.
Sad tebi kad pričalo ovoga, kak bi ja dal sve na svetu da moram voziti X1 2020. godinu, evo. Ali nikak jebe. 120 konja. Koji ja moram voziti 2017. 1.6. Znaš, ujebote, gledaj. Ti kome smiješ kaj god hoćeš, jebe. I dok vi niste gledali, mi smo zveknuli, ma nismo niš zveknuli. Znači, samo smo samljeli meso. Da. Budimo realni. Evo vidiš. Evo ga. Mislim, bez imalo muke, kojiš mi se sad to trudimo, ne znam, šarafimo tu stol onaj. Sad samo malo gasa. Sve u redu. Kakav blender. Sve u redu. Ne znam koliko me čujete, nadam se da me čujete. Evo, ovo još samo da prođe. I idemo se baciti na začine, idemo začiniti ovo meso. Malo da odleži, a mi ćemo u tom međuvremenu... Pokosi travu. A vidiš kako sam suhozid napravio, a? Ne, svaka čast. A da je ovo mi je ljepša bojica, znaš. Dobro, ovo su šljivice. Ovo mi je, jesi ekipi pokazal nove daske koje će, smijemo pokazati, koje su u nastajanju. Evo, recimo... Ovo je recimo druga faza od 18. Evo, ovo je, da, znači plankice od naših šljiva stari koje smo porezali faza. I to će biti naše daske za posluživanje. Da, evo, jednog dana. Kad budu, da. Evo viš, ovo je gotovo. To je to. Ovo sa strane, njega možemo ugasiti. Dasku možemo staviti sa strane. Gle u bojicu. Gle koliko tu masnoćice ima. Gle kad se to lijepo sve sad prožbe. Buras, to je taj omjer koji tražimo. Izvagali smo meso ima oko 3 kg. Ovdje je sol, 1,8%. Točno za duše brižnike. 50 i ne znam, 4 ili 6% grama. Da, to slično. Uzmemo sol. Evo ga. Sol gore, slatke mljevene paprike, ovdje je ravno u gramima 2 žlice. Stavimo i gore i paprike. Imamo žličicu ljute paprike. Malo ćemo zaljutiti ovu priču. To je grama žlica, recimo 2 žličice. Ali mi ćemo staviti samo ovako. Da, stavit ćemo pola i onda ćemo malo probati pa ćemo vidjeti kakvo je. Capa. Lijepo, moramo to sve skupa sjediniti. Kad već nemamo miješalice, znači niko nam to ne može osigurati. Da, šteta. A šteta da nemamo baš nikoga da nam to osigura. Evo, ja mislim da je to. Sjedinili smo sve sastojke, sve začine s mesom. Ostavit ćemo lijepo da malo tu fermentira, jako dugo. A mi idemo isto fermentirati. Mi idemo sfermentirati jedan gemišt. Evo, možete gledat, vidjeti kako to sad izgleda. Evo, fokača, gledaj. Fukač. Evo, i to sad će malo odmoriti dok mi popijemo gemišt. Pa idemo raditi kobase. Dok vi niste gledali, Zvone, odnosno dok mi nismo gledali čak. Da, čak ni ja nisam vidio. Zvone je napravio, glo. Kako će to burat, hidratacija 80%. Gle. Veli Zvone da ga malo stemfam, a? Znaš, nedjelja, to je dan. Znaš, to je dan za... Da si priuštimo. To je dan za kruh. Ma danas će biti svašta. Niste vi ništa vidjeli. Da, nisu. Niste vi ništa vidjeli. Malo mi se jezik počeo plesti, ali ne znam, vjerojatno zbog alergije, možda sam alergičan na ove... Ja sam čuo kad ti brašno malo uđe u oči, pa onda da. A je, istina, da. Hoće ti to, ne bih. Evo, ja mogu malo ovako. Možeš. Kužiš, temperatura nam je 190. Pa dobro se držiš obzirom na temperaturu. Tvoj gemišt i rakije. Kakva je to, tropska klima, nije? 120 nam je temperatura, sad smo na sat i negdje 20. I ladies and gentlemen, to ti trenutno tak izgleda. Sad ćemo ga samo ovako malo, gledaj, capa. Pola voda, pola jabučni ocet. Evo, samo ćemo ga ovako malo nakvasiti. Nemojte se bojati tog jabučnog octa. Ništa to neće osjetiti, to će sve biti super. A? Taman. Krasno preko. Poklopimo i idućih sat i nešto, ovisno o roštiljkama i o svemu, vidit ćemo kad ćemo se javiti. Ima ga ništa. Ajde. Vidiš, imamo tu crijeva, smo se pripremili. U ovom slučaju imamo 30-32 kalibrirana. I imamo tu kuma. A moramo malo pomoći, ne? Jesi kumić. Da, pa mislim, nema tu bez kumova. Teško ti to možeš, znaš. Ne, sam sve. Ne, možeš sve to sam napraviti. Prvi put koristim ovaj strojček za tak nekaj, zato kum asistira. Stavit ćemo tu sad crijeva.
i gotovo. Gotovi smo. Evo, drago društvo, znači gledamo da ih ne napunimo previše, računamo da će se meso malo i napuhnuti. Tu ćemo samo malo ovako ščačkalicom na mjestima gdje ima zraka. Ćemo malo to ovako. Evo, to je to. Tako. Evo, idemo dalje. Puno. Eto, dosta. Viš, dobro, dobro. Dobro je. Da, da. Dosta. Možda i jedno već. Evo ga, privodimo kraju. Ajde kume, još to zadnje. Bravo, Toni. Evo ga, ljudi moji, gledaj. Gledaj ti to, a? Kobasica samo tako. Bravo kume, daj jednu mast. Masno, Svaka čast. Svaka čast. Ma ne, ja te velim, niš bez zaslužio si da kuma. nam a? natočiš gemište. Te na 5 moraš dat, ne može. Tako je, bravo, ajde, evo. Idemo Ajde, po gemište, mi ćemo tu završiti. Evo, 1, 2, 3, 4, 5. Evo. 1, 2, 3, 4, 5. To nije zadnje. Evo ga, sad kad smo se već ovako lepo okupili, kome hvala ti na pomoći. Drugi put. Capa, žili na 100 godina. Evo, kume, kaj ti velič na ovo, a? Evo nas nazad, batak zabatak, purići. Nam je unutra sad negdje 2,5-3 sata. Stavit ćemo ovako folije. 1. Preklopit ćemo sa drugom. 2. Uzet ćemo papira za pečenje. Napravit ćemo tu malu kadicu. Tako, jedna kadica. Tu imamo pivicu, nećemo reklamirati. Tako, evo, stavit ćemo tu unutra pivice. Tako, idem po nogicu. Ako se to može nazvat nogicom. Gledaj. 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 Evo, stavit ćemo je gore. Tako. Evo ga. Pokušat ćemo ovako da nam se sokovi zadrže ovako prema gore. Poklopiti. Tako. Tako. Evo, upakirali smo tu. Idemo natrag unutra. Vidjet ćemo nakon sat vremena, sad smo piknuli sondu unutra. Sada nam je trenutno temperatura 64. Ciljamo temperaturu od 77-8, jel? Vidjet ćemo nakon sat vremena koja će biti temperatura i javljamo se. A sada idemo dalje. Pošto Zvonetova hižica ima sve, a ima i pečku, zato ćemo sad mi izvaditi već... Je dimnjačar, Star ili mlad, svakoj pečki zna popraviti kvar. To je to, ne? Gledaj. Opa. Opa. Vidi ga. Idemo ga tamo staviti pod krpu. Evo, lijepo ćemo ga ovako okrenuti. Opala, vidi ga. Vidi, ovako to stavite. I zamotat ćemo ga u krpu. Tako. Tako. Eto. Evo ga sa svih strana. Sad lijepo pusti malo. Evo ga. Idemo popiti sok i vraćamo se. Znači, pitajte kaj radiš u nedjelju popodne? A ne, mislim čisto da ljudi vide u biti šta ja radim. Igram nogomet. Mislim, ako krule ovo može.
Gle ovo je super za guljenje. Pa baš su dobri krompiri. Drago mi je što si se danas odlučio napraviti 100 elemenata. Da, pa mislim to je ono, nedjelja pa kao ajmo malo. Znaš kako će ovo biti dobar krompir? Ovo će biti. A to ćete sve vidjeti. Evo te gle, zvoni. Promijeni se malo, a? Dobar večer, dobrodošli. Gledaj, krompirko, maslinovo ulje. Tako. Gle, i kad mislite da je dosta, nije dosta. Još stavite maslinovog ulja, jer maslinovo ulje volimo. Tu imamo fetmanovog miksa, to je naš klasični recimo 3-2-1, znači sol, papar, slatka paprika, češnjak, luk u granulama i tako dalje. Preko toga, to je znači začin za sve. Evo ga. Tako, uzmemo to sve skupa. Unutra. Još ćemo samo sprinkle. Capa. To je to. Vidi. Idemo peć to staviti. Na to ćemo staviti pred kraj i vrhnja. To će biti top, ljudi. Top. Ajmo. Puretina nam je gotova. Sad je na 78 stupnjeva. Roštilj je odradio. Sad ćemo ga staviti u takozvanu pirolizu, odnosno gašenje. Dugi pritisak. Evo ga. To je to, on će sad ući u gašenje, ostavit ćemo nogicu unutra, to će se postepeno sad hladiti i taman dok mi završimo roštiljke, krumpir dok bude gotov, imamo još i malo zelenila, jel? Fifth element. Znaš, da, fifth element, da. I to će biti to, ljudi moji. Evo, idemo dalje, ajmo. Gle, sad smo morali malo stati i prekinuti video. Zakaj? Htjeli bi se zahvaliti svima. Blizu smo 50. Vama to možda ne zvuči puno, ali nama je jako puno. To je jedna velika brojka koja nas prati. Mi smo jako sretni radi toga. Volimo vas, nadamo se da ćemo se dalje ovak lijepo družiti na idućih 50k, pa do 100-ke, pa ko zna, možda do miliona. Gle, nama je lepo. Znači, ako čujete u pozadini, djeca plaću, gladna su, kužiš, moramo se požuriti, ne? Idemo zapaliti kamado, evo ga, lagano unutra, malo vunice. Gore ćemo prekriti. I idemo speći kobasice. Krompir samo što nije. Kobasice su spremne. Ne stavi. Evo ti još ova. Tu stavi. Bravo. Evo. Evo stavili smo Pun roštilj kobasice. Da. Baš nije okruženje. Znaš šta, to je jako dobro miriši, A? Tomislav. Ne da miriši, nego malo izgleda, ne? A malo izgleda, da. Buraz moj. Ne znam čemu se više veselim, jel ovom puranu ili purici ili ovome. Da vi ovo možete osjetiti kako se ovo mirisi. Buraz moj. Čujete ovaj zvuk? Gotovo. Evo mi to izvaditi. Wow. To je to. Malo smo iznenađeni. Jako dobro. Capa, poklopimo. Evo ga. Ljudi moji, idemo mi složiti stol. Idemo mi malo jest. Znaš, to je sad bilo u redu da malo idemo jest. Možda jedno već. Masno sam, znaš. Ja znam. A vidim po koži da nije.
Klinci, jel fino? Da. A? Mama, ruke je. Bravo, Tena. A? Svilo? Moramo to probati. Kak je pivo fino, a? Prefino. Mislim da je to. Idemo kaj dalje. Ja bio. Znači, Kak svi se veli? šute. Daj jedan subscribe, kak veliš? Mesa. Ja subscribe i like. Evo, pepino mes. Ili ću sve pojesti. Ili ću vam doći i onda ću vam napraviti nered. Vidimo se. Pa pa. Je fino? Ova to je najprije. Čekaj, Roza, čekaj. Ajde to na sjedni pa. Sara, čekaj. Kumpirića.